Ministério Solidariedade Social no Inclusão, Russo Vítima Inundação, Atuhak Besik Ang, Ba Autoridade Comunitária, Rodi Retang Apoio, Russo Governo. Lihusi Conferência Imprensa, sexta-feira, semana, né? Diretor-Geral Ministério Solidariedade Social no Inclusão, Rui Exposto, relata, durante, né? Apoio na Fosaka, Liuri, junto ao Lunulo Recin Lima, Ba Vítima Inundação e a Território Nacional. Sidadan sidan be maksida ketan apoyu husi governo hak basic an ba leader komunitari hodi resista une bele hetan tulung husi governo. Oras ne Ministeru Solidaridade Sosial no Inclusaun heing hela pedidu autorizasaun husi centro integrado zesta un krisi odi transporta fos saka rihun rua ba munisipiu Kovalima no saka rihun rua ba munisipiu Lautem. Durante ne governo apoio na vítima de desastre naturais hamuduk família rihun ida atus nen neng nulu resin hitu ema ho deficiencia hamuduk atusia lima nulu estudantes universitario nebehela iha kos liu rihun sanulu resin ida estudante secundario liu rihun ida no autoridade segurança iha linha fronteira rihun ida no família bitlag hamuduk rihun lima atusitu lima nulu resin lima. Telespectadores, Lokraik Diak.